yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga. Anhte vlogger ni, Facebook kaw a video i content mara nam mi a gumhpraw shang ai lam hpe anhte na yu na re, chye na re i. Rai timung, anhte Facebook kaw nam mi a gumhpraw shang na matu gaw n loi nga ai, bai na galaw ra ai steps ni mung grai law ai hku re i. Anhte dai majaw mana sha Google kaw a sak sagawn yu ai shaloi i, galaw ra ai steps ni gaw gade gaw n law ai rai timung i, dai hpe jahpring jasup lu na matu gaw yak nga ai hku re. Bai na i, dai hpe lu jahpring jasup ai shaloi gaw i, anhte gumhpraw, Facebook kaw nam mi gumhpraw shang na hku re. Anhte hkaja mayu ai, chye la mayu ai rai yang gaw, anhte n shalai kau ai sha, matut na mi a n-gun jaw la ga. Anhte ndai page hpe a shawng nnan mu hkrup ai, contents hpe shawng nnan yu hkrup ai rai yang, anhte like, share hte a comment ni hpe a hkrum hpyi ai hku re. Shang na matu gaw, hpa shawng galaw ra i nga yang, anhte business page langai shawng galaw ra hku rai ya, anhte lawm malawng lang htu ai account kaw na mi a, anhte business page hte mai galaw la hku re. Dai ngu dat hpang i, dai page kaw a information i, anhte na address, YouTube hte maren sha anhte na address, bai na payment method ni ma i, dai kaw shawng jaw ra hku re. Ngu nna she anhte dai page kaw a contents ni, video ni hpe a mara ra ai. Dai contents ni n nga yang gaw, i anhte shanhte Facebook kaw na mi a gara hku na mi a gumhpraw n mai jaw hku re. Rai yang ai, anhte na page gaw masha 10000 lai jaw ra ai, bai nna mara da ai contents ni yawng kaw nna mi a i, watch hour 30000 lu ra ai. Dai ni hpe a shata hkawng laman hta e jahpring jasup ra hku re. Dai yang e, anhte na channel gaw i, anhte na page gaw monetize mai shawk sai, monetize shawk yang gaw anhte gumhpraw mai tam sai hku re. N-gun jaw la ai yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ndai page kaw na mi ai, anhte hpaji la hpa i video ni hpe a matut na mung, garan kachyan ma wa na re law.